Нагахь санна и бер дуьненаш долчу хенахь, дуьненаш долчу хенахь, цуьнан хӀара нохчо, Дала кхоьллина нохчий ма дуй вай шайн дерриге. ХӀора къам а шай-шай ду, вай церал туьйлуш ду, вай церал оьшуш ду бохург дац иза. Иза хӀора адам а шайн цхьа генетический код йолуш а, адам, халкъ къаьстина дан Дала Къуръан тӀехь билгалдаьккхина боху. Бер дуьххьара дуьйна дӀа кхиочу хенахь, цуьнан синкхетам, дуьненан хьежам буй, дуьнене вайн хьоьжуш болу хьежам, кхечу маттахь, кхечу культурехь. Нагахь санна и бер трансформировать деш дуй цара? И бер, цуьнан кхетам, цуьнан дуьненан хуьлуш болу бовзам. Кхечу культуре йогӀур цара и беш хилчи, оцу берана цара беш берг хазнех санна боккха ницкъ бу, тӀеӀаткъам бу. ХӀунда бу? Цкъа делахь, цӀийца кхоьллина цхьаъ ву и, кхечу къоман культурехь кхуьуш ву и. ТӀаккха цуьнах цхьа эделла муха хуьлу, бер эделла хӀума, муьлхха хӀума, селекцин, муьлхха хӀума ахь нагахь селекционный гибридаш еш хилча, цуьнан хьала а вахьа, я кхоччуш хӀара вац и, я кхоччуш важа вац и. Юккъера цхьа иштта хуьлу цуьнан. Цундела оцу дайша-наноша шайн берашна дика болх бан лууш шаьш нагахь санна делахь, уггаре хьалха шайн ненан мотт, шайн халкъан мотт, оцу маттийн культурица кхио дезаш ду цара и бер. 5-6 шо кхаччалц мелла а уггар кӀеззиг а цуьнан и дуьххьара дӀахӀуттуш болу дуьненан кхетам буй, и нагахь санна шайн маттахь, шайн культурехь цуьнан хӀуттуш баций, цул тӀаьхьа цуьнан и хӀуттур бу ала кхерам бу. Иза Ӏилман тӀе тевжина бохуш ду. ХӀунда аьлча оцу бера цунна хӀара дуьне довзар дуй, хӀара дуьне довзар шайн ненан маттахь, шайн ненан культурехь дацахь, цхьа жиммал хан йолий, 6-7 шо аьлла, оцу тӀе долий, цкъа делахь, къаьстина фонетический агӀор, фонетический агӀор тӀе Ӏаткъам бо цо, хӀунда аьлча оцу меттан аьзнаш хазне хила ма дезза ала ца хаьа цунна. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг хӀун ду, и бер кхиочу хенахь, оцу да-нанна хаа деза, и бер чуьра арадаьллачу хенахь, кхечара буьйцуш болу нохчийн мотт, нагахь санна оцу бераш юккъахь цунна и хууш бацахь, цара буьйцург хӀун ду ца хаахь, оцу юккъахь бераш, вайна ма-хаъара, къиза адамаш ду, шайна юккъахь вовшаш ас бохург хӀун ду, церан кхетам бац и дуй, дика ду хӀара, оьцу цхьа эхь даьлла, гӀиллакх лаьцна хӀуманаш берашца кӀезиг хуьлу, шайн дагахь дерриг дӀаолуш Ӏедал ду-кх церан. Цундела оцу бераш юккъахь хийра стаг хир ву и. И бер дуй, хийра тайпа ду. Он становится изгоем, этот ребёнок. И дуй, и сакхталла оцу дайс-нанас дуьллуш ду цунна чу. Оцу бераш юкъахь, шайн берра оцу адамаш юкъахь, пхьоьгӀе юкъахь эр ду-кх вай. Оцу пхьоьгӀе юкъахь хийраниг веш ву цара оцу адамах. И шолгӀаниг ду. КхозлагӀниг хӀун ду? Нохчийн гӀиллакхашца догӀуш, вай нохчийн гӀиллакхашца хийлаза вай кхечеран гӀиллакхаш вон ду ца боху вай? Кхечу къаьмнийн гӀиллакхаш вон ду ца боху вай? Вай бохург хӀун ду? Нохчийн гӀиллакхаш юкъахь адамаллица дуьстича я динца дуьстича, цхьаьллиг цхьана агӀо эхь долуш, бехк болуш цхьа а гӀиллакх дуй вай, вай гӀиллакх, цӀена гӀиллакх. Вай дӀавоцахь ца боху шуна, цхьа мух-мухо вайна чу деана цхьацца гӀиллакхаш дуй, вайций догӀуш доцу хӀуманаш, цхьа зуда идорий, кхинехь дина, минехь дина, и тайпа хӀуманаш дуй, уьш нохчийн гӀиллакхаш догӀуш хӀуманаш дац уьш. ЦӀена нохчочо дийр долуш хӀума а дац уьш, къонах ву бохучо. Да? Нохчийн гӀиллакхашца догӀуш долу хӀума, нохчаллица догӀуш доцу хӀума. Нагахь санна, оцу маттаца бен, и нохчалла, и гӀиллакх, оцу маттаца бен, и хӀун ю кхето цхьаьллиг цхьа ницкъ бац. Нохчалла хӀун ю муха эр ду вай оьрсийн маттахь? Ала йиш юй вай? Доьналла, яхь, юьхь, къонах. Так. Иза ша дерриге а оьрсийн маттахь оцу беран хӀун ю кхеталур буй вайна уьш? Кхеталур бац. Цхьанний маттахь кхеталур бац. Оьрсийн маттахь, ингалс маттахь, муьлхха маттахь ахь дуьйцучи, и нохчийн маттахь хуьлуш йолу культурный концепташ олу цунах. И культурный концепташ кхечу маттахула вай цунна уьш гайта гӀортахь, вайн цхьа а дагӀа дог дац. Оцу бере кхеталур дац вай уьш. И нохчийн основной, уггар коьртанаш эр ду-кх вай. Уггар коьрта концепция, оцу беран вай дӀахаийталуш ца хилча, вайна и дӀагайта йиш ца хилча, оцу бер оцунах кхетош ца хилча, цунна тӀаьхьакхиош ца хилча, цуьнах хӀун нохчо хуьлу сатуьйсур ду вай тӀаккха? Цхьа а сатийсам бац вай. Ас хӀунда боху иза? И бер дуй, бер тхо метте, бер бошмашка дахале, ишколе дахале, уггаре хьалха мича культурехь кхио дезаш ду, оцу тӀера дӀадуьйцуш ду вай дуьйцург. ХӀунда аьлча оцу берана мотт а ца хуучу хенахь, цуьнан английский текст хӀиттош, я телевизор чохь, я кхечахь, я оьрсийн маттахь цунна и мультфильмаш гойтуш, массо а агӀор, нохчийн мотт боцург, массо а агӀор цунна и дӀагойтуш, цуьнан ловзарш, кхидерш, оцу дуьненан фонетический эр ду-кх вай цуьнан, фонетический звуковой восприятие юй, шайн культурехь йоцуш уже, кхечу культурехь уже марзъеш ю цара оцу беран. ТӀаккха шайн маттах и кхета а ца кхета, хӀунда аьлча и цара цунна дуьйцуш, доьшуш я туьйра дац нохчийн маттахь, я цуьнга буьйцуш берг нохчийн мотт бац. ТӀаккха и нохчийн аьзнаш а, нохчийн къамел а, нохчийн хабар а цунна довза ца до иза. Цунна и довзийла а яц, цунна и бехк бац, бер бехк ма бац. И бер ша кхиадаре терра кхуьуш ду. Бехк бу баккхийчеран. ХӀунда бу бехк? Царна моьтту, нагахь санна и бер оьрсийн мотт цо буьйцуш, я ингалс мотт буьйцуш, я китайцийн мотт буьйцуш, и нагахь санна кхиахь, цо и шерра буьйцуш кхиахь, нохчийн мотт-м хӀокхунна оьшур бацара, кхиболу меттанаша хӀокхунна болх бийр бу, хӀокхунна рицкъ ахар ду, кхидерг хир ду алий, и кхин меттанаш Ӏамош бу-кх цара цунна уггаре хьалха. Ва нах, суна хӀун оьшу болх, нохчо воцуш болу болх сой? Сой нохчо воцуш, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх хӀун ю ца хууш, нохчашна юкъахь хийра волуш, мел дуккха а дарж суна-м ца оьшу. И даже со кхаьччий боху аса. Оцу мотт хааро кхачош вац оцу даржа тӀе. Оцу мотт хааро дарже кхачош хилчий, 150 миллион болу гӀазкхий ша берш хьаькамаш хир бара. Барий? Или англичанаша уьш хир бара берриге хьаькамаш, матто нагахь санна оцу дӀакхачош хилча. Матто кхачош вац, цхьанне дарже кхачош вац, цхьанне сийлалле кхачош вац. Сийлалле, дарже адам ма шайн къахьегарехь, къахьегарца кхочуш ву. Хуьлийла и куьйга къа, хуьлийла и коьрта къа. Ахь къахьегаре терра кхуьуш бу хьан кхиам. Къахьегаре терра, хӀунда аьлча Дела ма вуй массарна и рицкъ дӀалуш верг. Ахьа мел хьуна чӀогӀа мотт Ӏамийчий, оцу Дала хьуна ца делларг хьуна хир дац хьуна. Хьуна хӀумма ца хууш хилчий, хӀумма бохург хӀун ду? Элементарно хӀума, хьан куьйга къа хьегахь хьоьгуш нах шайн дукха дукха Ӏаш бу. Цундела мотт хӀусамера чуьра дӀаболабала безаш бу. КхидӀа йогӀуш йолу тегӀанаша, и оцу хӀусами чуьра ара волий и, оцу хӀусами чуьра ара а ваьлла, берийн беш и кхочий, тӀаккха цул тӀаьхьа пачхьалкхан коча догӀуш ду, цуьнан кхидӀа и мотт марзбарри, кхидӀа мотт и кхиабарри, тӀаккха цул тӀаьхьа, оцу хӀусамел тӀехдаьллачул тӀаьхьа пачхьалкхе декхар ду и бер уже шайн матте дерзадар, и шайн матте Ӏамадар. Цуьнан оцу пачхьалкхе декхар ду и, уггаре хьалхе, иштта тидам бан лаьа суна. Пачхьалкхе декхар хӀун ду? Пачхьалкхе декхар дер ду, шайн маттахь цунна мел оьшуш йолу кегий берашна дуьйцур ду-кх вай хӀинца, берийн бошмашкахь хилча. Царна цунна оьшуш йолу хаза сурташций дехкина долу даккха книжкаш. Хаза сурташций дехкина долу и туьйранна кӀеззиг адаптированный оцу берашна, оцу шайн хенахь, оцеран кхетамций догӀуш долу и туьйранаш. Дац дина, хаза дина, кечдина. Тайп-тайпана комиксаш хила еза нохчийн маттахь. Юккъера цара дуьйцуш долу къамелаш нохчийн маттахь долуш. Кхин цхьа хӀума ду, и комиксаш ечу хенахь, и программаш ечу хенахь, и книжкаш ечу хенахь, нагахь санна вай дӀо 19-гӀа бӀешерера, я дӀо 18-гӀа бӀешерера и концепташ нагахь санна вай тахана оха чу йолла гӀертий, и цунах цхьа а даха дог доций хаа деза. ХӀунда аьлча и бер шайн заманций, Шайн заманан долу хьолашций, оцу арахь дӀахьаьжча цунна бӀаьрг кхетча, цуьнан гуш долу сурт дуй, оцу суртаций кхио дезаш ду и бер. Ахьа цунна дӀаьжчий гуш дац и, цо нагахь санна оцу суьрташ тӀехь, оцу книжкаш тӀехь, кхечахь долу, ара дӀа ма хьаьжжине, цунна гуш доцу суьрташ хьо оцу тӀе дохка волахь, тӀаккха вай и хер доккху, хӀо вайн ю заманехь хер доккху вай и бер. Цундела маьждиг хуьлийла хӀинцалера дина, я вайн догӀу меттера сийти хуьлийла, я кхинарг хуьлийла, то оцу беран йовзар йолу меттиг юй, и меттигаш хила езаш ю оцу суьрташ тӀехь, кхечарна тӀехь, хӀунда аьлча, хӀара-м суна хууш ю, хӀара-м тхайниг ю, хӀара-м тхайниг ю аьлла, царна юххера долу хӀума дуй, царна дӀа ма хьаьжжине довзар долу хӀуманаш царна иштта хӀитто дезаш ду и сурташ. Иштта ца хӀиттийча, вай догӀу дӀа а даьхьа, цхьана 300 шаре, кхечахьара суьрташ цига дӀа а хӀиттош, и холхоз кхуьйнаш а доьхкуш, вай и ша ерш, нагахь санна цуьнан дӀахӀиттахьа, таханлера суртий, оцу тӀехь долу сурт а церан бахшаллаш елахьа, оцу берана кхетон, цуьнан кхетам царна оцунна тӀаьхьакхиа хала воцуш долу и. Цундела цо хера доккхур ду цуьнан, берана лехамаш. Цул тӀаьхьа берийн беш дӀаяьллачул тӀаьхьа ишкол вай Татарстанехь, ур-атталла вай гена дахана ца веш, метта Дагестанехь, нохчийн маттахь, хьалхара йиъ класс нохчийн маттахь еш ю. Дукха хенахь дуьйна дӀа, нохчийн маттахь еш ю. Иза Дагестанера нохчий вайла шайн хьекъалций, кхетамций хӀумма эш бац уьш буй. Ну, и мотт дика хаар вай, цхьаьллиг цхьа церан галдаьлла хӀума дац. Хьалхара классаша, виъ класс чекхъяц, хьалхара классаша нохчийн маттахь еш ю цигахь. ТӀаккха вайна и дан хӀун оьшу? Лаам оьшу. Лаам оьшу, харж оьшу. Харж ца хилчий, мотт кхиор бу боху бакъ дац. Цхьана энтузиазм йий, да, уьш хир хӀума ву, иттех, пхийттех, 20 хилийта, 100 хилийта, но халкъ ма ду вай дуьйцуш дерг. Халкъ кхетам бу вай дуьйцуш берг. Нагахь санна оцу халкъ кхетамца стратегически хӀогӀун аьлла, отдельно бюджет йолуш шайн, оцу цуьнан еш харж ца хилчий, мотт кхиор бац, и стратегия оцу цуьнах. Национальная стратегия, национальная стратегин коьрта долу хӀуманаш шайн оцу пачхьалкхо бюджет кхолла еш ю. И цхьаммо даларе ца хьоьжуш и ахча. ДогӀерий, хӀокхерий, хӀокхерий, хӀунда аьлча и пачхьалкхе, цуьнан куьйгалла уьш хила безаш бу уггаре хьалха оцу стратегина, и лаам берш, оцунна чӀогӀа, цунна тӀаьхьа тидам беш берш, уггаре хьалха уьш хила безаш бу. Тахана ма вай Делан къинхетам оцу хьоле кхаьчча, вай тахана хазнех санна лаам бу, лаам хилар гойтуш ду, и лаам ма тахана вай куьйгаллехь, вай мехкада, цо хазнех санна, и тӀе а диллина, оцунна кхаччалца латто дезаш дац хӀума. Иштта кхаччалц дӀо буьххье хьалдаллалц ца гӀуш, и хьал нагахь санна действительно национальная стратегия хила дӀа ца доьдий, национальная стратегия хила, национальная программа хила дӀа ца додахьа, вай разовый эффект ши, разовый эффект. Нохчийн меттан де, массо а оцу меттан даздо, и дӀа ма даьллина дицло. Так. Разовый эффект стане мотт кхуьур бу боху бакъ дац. Цуьнан шайн программа хила еза, проект хила еза, стратегия хила еза. Иштта бан кхиош бац мотт. Оцу тӀехьа и проект кхиочу хенахьа, Умар-Хаджиев Салавдис тӀехь вовшахкхе цара хазийна йоккха проект яра, 35-гӀа шаре кхаччалц. Цу тӀехьа массо а хӀума дан дезаш долу хӀума, массо а хӀума яздина охьадиллина долуш ду. Иза суна хаьа, вай хӀинца къаьстина хьоле Украинехь, кхечахь долуш хьоле, хӀара санкцеш хӀуманаш бахьана долуш, экономический, финансовый хьалхе санна дика доций. Амма делахь, вайн маттаций, вайн культуриций, вайн мел хӀун а делахь, хьал делахь, кхин цхьадолу хӀуманаш юхатеттина, оцу маттаций, шайн къоман культуриций, шайн доьналлиций, яхьций, юьхьций бохуш долу вай и хӀуманаш нагахь санна вай хьалха ца дохий, вайх нохчий хӀума хир дац, вайх хӀокху адамаш хила дӀа ма лелар ду вай хӀокху дуьнен чохь. Ну, нохчий ду бохуш даха йиш хир ю те вай аьлла, шек ву-кх со оцунах.